Las cacatúas ya salieron a comer. Cacatúas ninfas. Allá está aquella saliendo del nido. Tenemos más animales ahí para si me quieren seguir o darme un like, para que sigan mirando mi canal y vean otros pocos animales que tenemos más y en vez se los rescatamos y ya pues se hacen aquí de la familia. Pero ahí les voy a poner otros videos de los bebés ahora que salgan del nido.